Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, hadratal mukarram wal muhtaram, segenap para alim ulama, para asatidz, para guru ngajhi, para tokoh agama, para pengurus Nahdlatul Ulama, pengurus takmir masjid, jam'iyah hadrah, bapak ibu tuan rumah sekeluarga, tor jhughân para hadirin, para ajunan sè bhâdhân kaulâ hormati. Ngèrèng langkong dhimèn dhân kaulâ tor jhughân para ajunan sadhâjâ sami-sami asokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat tor jhughân nikmat sè ampon èparèngaghi dâ' ka kita bersama. Shalawatullah tor jhughân ma'assalam ngèrèng tettep atorraghi dâ' ka haribaan Sang Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ lagghu' paghi' dhân kaulâ tor jhughân para ajunan sadhâjâ, ana' poto kita bersama bisa along-polong, apol-kompol sareng beliau Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Acara ka'dinto sè pertama dâlem rangka 1000 arè almarhumah Ibu Amsiah. Ca'èpon na'-kana' sè mè' è compo' ka'dinto ampon osomma 1000 arè orèng-orèng sè ngèrèng rombongan. Alhamdulillah, dhân kaulâ tor jhughân para ajunan ghi' ta' mèlo tiket kaangghuy ngèrèng rombongan ka'dinto. Rombonganna di taon 2019 sampè' 2021 sè ka'dimma bâdâ wabah yang melanda dunia. Perayaan 1000 arè ka'dinto manabi èpandang dâri bapak ibu tuan rumah sekeluarga, ka'dinto èstona termasuk salah satu bhâktèna tuan rumah dâ' ka orèng seppona sè ampon adhingghâl omor. Dhâddhi, bârâmma carana dhân kaulâ bân para ajunan abhâktè dâ' ka orèng seppo sè ampon sobung omor? Sala sèttongnga èngghi ka'dinto kalabân asadhâka, sala sèttongnga asadhâka ka'dinto kemudian diatasnamakan orèng seppo sè ampon adhingghâl omor. Ka'dinto termasuk di antara sala satu abhâktèna dhân kaulâ bân para ajunan ka orèng seppo sè ampon sobung omor. Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum fil mustaqbal. Abhâktèya bâ'na kabbhi dâ' ka orèng towana, maka lagghu' paghi' ana' potona bâ'na abhâktè kèya ka bâ'na. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum dhân kaulâ bân para ajunan nuntut ana'-ana' dhân kaulâ bân para ajunan abhâktè dâ' ka dhân kaulâ bân para ajunan, maka terlebih dahulu dhân kaulâ bân para ajunan kodhu abhâktè dâ' ka orèng seppo. Sala sèttongnga kalabân asadhâka atas nama orèng seppo. Bân ta' kèra korang ghânjhârânna ka'dinto, Bu. Mon pas èniyataghi ghedhâng nèka ka orèng seppo, engko' ta' mèlo, bhunten. Dhâddhi pagghun mèlo ghânjhârân jhughân. Manabi dhân kaulâ asadhâka ka para ajunan, aberri'a roko' nèka kan kodhu tong-sèttong. Manabi asadhâka atas nama orèng seppo, dhân kaulâ jhughân mèlo. È ka'dimma ollè ghânjhârânna, Ustaz? È mondhudhâghi dâri kasoghiyânna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, misalkan èniyataghi ka orèng seppo, dhân kaulâ bân para ajunan sè aparèng, ka'dinto jhughân ngaollè ghânjhârân. Ka'dinto bentuk, napa namanya, bhâktèna keluarga otabâ sohibul hajah dâ' ka orèng seppo sè ampon sobung omor. Sapanèka jhughân lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Lambâ', ketika tahun kelima dari kenabian, Ghustè Kanjeng Nabi nèka mengalami yang namanya kesusahan, sossa parana. Aponapa sebabbhâ? Karena istri tercinta Sayyidatuna Khadijah ka'dinto adhingghâl omor. Saamponna ka'dinto, maka Ghustè Kanjeng Nabi èbahagia sareng Ghustè Allah, èpabhunga sareng Ghustè Allah, èpaongghâ yang kemudian disebut dengan Isra Mi'raj. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kangen kerrong dâ' ka Sayyidah Khadijah, maka sala sèttong carana èngghi ka'dinto asadhâka, sadhâkana diatasnamakan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Manabi dipandang salameddhân 1000 arè ka'dinto, dipandang dari sisi dhân kaulâ tor jhughân para ajunan sebagai undangan, maka ka'dinto èstona nyamana alarm otabâ pengingat bahwa saamponna almarhumah Ibu Amsiah adhingghâl omor, kontrakna dhân kaulâ bân para ajunan ka'dinto ampon akorang 3 taon. Jadi, ketika beliau almarhumah Ibu Amsiah adhingghâl omor, kasamangkèn ampon 3 taon, maka jatah hidup dân kaulâ bân para ajunan ka'dinto ampon akorang 3 taon. Jhâ' sakènga teppa'na almarhumah Ibu Amsiah adhingghâl omor, jatana dân kaulâ bân para ajunan 10 taon, maka ampon korang 7 taon ka'dinto jatana. Dhâddhi ka'dinto dân kaulâ bân para ajunan hadir dâ' ka'dinto pangghunân jhughân ngodhi'i alarm, nga'-ngènga'è, engko' matèya kèya. "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "È dimma'a bhâi bâ'na bâdâ. Ainama takunu, dimma'a bhâi, è dimma'a bhâi. Yudrikkumul mautu, pastè bâ'na arèya katemmo dengan yang namanya kematian. Walau kuntum fi burujim musyayyadah." Tekka'na dân kaulâ bân para ajunan ngètek ka dâlem benteng sè jhâ' kokona, sè jhâ' kowatta. Maso' kalobângnga jhering, maso' kalobângnga, napa nyamana, bilis, misal, pagghun ètemmo, pagghun katemmo dengan yang namanya kematian. "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Dhâddhi rakyat biasa, dhâddhi presiden, dhâddhi raja, pagghun katemmo dengan yang namanya kematian. Dhimèn nèka bâdâ sèttong raja asmana Sulaiman Al-Qanuni. Ka'dinto ketika sang raja ampon para' sèdhâ'â, awasiat dâ' ka prajuritta, "Ya' prajurit dân jâ ghâllu, engko' awasiadhâ kalabân tello' wasiat." "Ponapa ka'dinto, Raja?" "Sèttong, bilâ engko' arèya matè, sènga' ya, ta' ollè mèkol kecuali para dokter. Nomor dua, dhâggi'ân mon dilèla engko' èghibâ dâri rumah duka, dâri istana dâ' ka kobhur, sènga' tabur tang pèssè rowa paninggalan, tang emmas arowa tabur. Sè nomer tello', sènga' jhâ' kaloppaè tanangnga engko' jhâ' pamaso', pakalowar malè bâi-lèmbâyân." Lah nèka sè bâk makobâtèr mon pas katemmo. Burung mon ghulâ soro maca nalkèn mon pas nangalè tanang ka'dinto. Dhâddhi, sè nomer sèttong ka'dinto, awasiat ka'dinto, akhirnya kemon prajurit ka'dinto memberanikan diri. "Ponapa maksodda panjhennengngan ka'dinto, Raja?" "Ma' pas awasiat kadhi ka'dinto, ta' ollè mèkol kecuali para dokter. Ma' pas ghulâ ta' ollè sebagai prajuritta panjhennengngan mèkol panjhennengngan. Dhâddhi, rahasiana ponapa?" Ca'èpon sang raja, "Iyâ. Dhâddhi, engko' arèya seorang penguasa, engko' arèya seorang raja, otomatis andi' tabib, otomatis andi' dokter pribadi. Tapè pada akhirnya pagghun katemmo kèya dengan yang namanya kematian, pagghun matè. Tekka' engko' raja, engko' pagghun matè." Nèka dhâbuna Sulaiman Al-Qanuni. Dhâddhi, engko' pagghun matè kèya sebagai pengingat dâ' ka bâ'na kabbhi, sanajjhân engko' dhâddhi raja, engko' bhâdhi katemmo kèya dengan yang namanya kematian. Sè nomer dua, tabur tang pèssè toro' jhâlân. Anèka kobâsa, mon pas seandainya dân ghulâ bân para ajunan noro' bunte' kan karè mèlè. Jhâ' nyamana raja. Raja nèka pastè soghi, bânnya' pèssèna, tabur arowa, jhâ' kaloppaè pèssè-pèssè. Napa maksodda ka'dinto raja ma' pas èsoro nabur pèssè ka'dinto? Dhâddhi napa ca'èpon dhâbuna sang raja? "Iyâ, engko' molaè odi' mengumpulkan banyak harta benda, bahwasanya harta bendana engko' rowa ta' èghibâ ka alam kobhur." Mèlana manabi dân ghulâ bân para ajunan alako pas sampè' kaloppaè dâ' ka ibadana, kaloppaè dâ' ka bhâjângnga, kaloppaè dâ' ka powasana, maka carètana Sulaiman Al-Qanuni ka'dinto layak untuk kita renungkan, untuk kita ingat bersama. Sang raja sè adhingghâl omor, ternyata harta bendana ka'dinto ta' èbhâkta ka dâlem kobhur. Sanajjhân èbhâkta ka dâlem kobhur, ghi parcoma kèya, pagghun èkakan ola', pagghun èkakan rappat bân samacemma. Sè nomer tello', dina tang tanang ma' alèmbây-lèmbây kalowar. Dhâddhi, ka'dinto ponapa sè nomer tello'? Arowa sebagai penanda bahwasanya orèng arowa lahir ka moka dunia rèya, lahir ka dhunnya arèya ta' nyambi pa-apa. Lagghu' paghi' bilâ la matè ta' kèra nyambi pa-apa kèya. Nèka pesan dâri tanangnga ta' èbâghi maso' ka dâlem keranda, ka dâlem kain kafan ka'dinto. Dhâddhi, pesannya ka'dinto mengingatkan dân kaulâ bân para ajunan, saè mo'a ponapa'a bisaos jhâ' sampè' nèngghâllaghi yang namanya ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kematian ka'dinto sobung sè onèng. Seandainya bâdâ dokter spesialis sè onèng dâ' ka kematianna orèng, maka niscaya dokter ka'dinto pastè soghi. Entara ka dokter, Jin, sètan, bân samacemma jhughân ka'dinto ta' onèng dengan yang namanya kematian. Ponapa buktèna, Ustaz, ghi? Sala sèttongnga adalah kematiannya Nabi Sulaiman alaihissalam. Manabi sè ghellâ' Sulaiman Al-Qanoni, sè nomer dua Nabi Sulaiman alaihissalam. Dhâddhi, ketika Nabi Sulaiman alaihissalam ka'dinto èparèngè mukjizat sarengngan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa salah satu mukjizatnya? Mon dhân kaulâ bân para ajunan lambâ' nèngghu Angling Dharma, Angling Dharma ghuru onèng ka catorra cekcek. Saèngghâ kemudian sè binè' tambhuruwân, "Bâh, ma' ghellâ' empèyan rajâ?" "Enjâ', tadâ' apa." Iyâ, karena sang rajâ Angling Dharma. Dhâddhi, sebelum Angling Dharma onèng ka catorra cekcek ka'dinto, Nabi Sulaiman ampon èberri' mukjizat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa nguasaè catorra hewan, bahkan bisa menundukkan jin, sètan, bân samacemma. Dhâddhi, jin ka'dinto tako' dâ' ka Nabi Sulaiman. Saèngghâ ketika Nabi Sulaiman ka'dinto para' sèdhâ'â, Nabi Sulaiman ka'dinto makon dâ' ka jin, sètan, bân samacemma, "Ayo, alako kabbhi, aghâbây, abângon kabbhi." Nèka parèntana Nabi Sulaiman. Pas Nabi Sulaiman ka'dinto jheng-manjheng negghu' dâ' ka tongkedda. "Falamma qadayna alaihil mauta ma dallahum ala mautih." Dhâddhi, ketika Nabi Sulaiman ka'dinto ampon dipastikan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala omorra ècabut, nyabâna ècabut, ka'dinto sobung sè onèng, termasuk jin-jin sè alako ka'dinto. "Illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atah. Hatta idza tabayyana takharranatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin." Dhâddhi jin pagghun alako, padahal Nabi Sulaiman sè ngontrol ka'dinto ampon sobung omor, ampon sèdhâ Nabi Sulaiman ka'dinto. Dhâddhi karna jin ka'dinto tako' dâ' ka Nabi Sulaiman, pagghun alako. Sampè' suatu ketika kemudian tongket sè èghâbây negghu' sareng Nabi Sulaiman ka'dinto èkakan sarengngan rappat, èdhâ'âr sarengngan hewan sè mellata ka'dinto. Dhâddhi akhirnya karna ampon Nabi Sulaiman ka'dinto ta' nemmo panegghu'ân, akhirnya Nabi Sulaiman ka'dinto ghâggâr, ka'dinto rempa'. Nèka dhâbuna Kè Maimun Zubair, salah satu bukti bahwasanya jin, sètan, bân samacemma nèka jhughân ta' onèng dâ' ka parkara-parkara sè ghaib, ta' onèng dâ' ka omorra manossa. Sampè' kemudian neng è Tafsir Munir, karyanya beliau Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani ka'dinto, jin-jin ka'dinto abâlâ dâ' ka rappat, "Dhu, rappat, jhâ' sakènga sè èkakan bân bâ'na jârèya bânnè kajuwân, bânnè ka'-bhungka'an. Seandainya bâ'na jârèya mènta ka engko' kaangghuy nyadhiyâ'aghi wâ'-buwâ'ân, nyadhiyâ'aghi apel, anggur, bân samacemma, èsadhiyâ'aghina bân engko'." Nèka ca'na para sètan, jin, bân samacemma. Anapa sebbhâbbhâ? Karna ketika Sulaiman ka'dinto atinggal omor, maka secara otomatis jin, sètan, bân samacemma ka'dinto bebas dâri Nabi Sulaiman alaihissalam. Karna jin, sètan ka'dinto abhâktè dâ' ka Nabi Sulaiman, bânnè karna abhâktèna dhân kaulâ bân para ajunan ka kèyaè, padâna ka kèyaè, tapè karna tako' dâ' ka okomanna Nabi Sulaiman. Iyâ, mon dhân kaulâ bân para ajunan tako' dâ' ka orèng, mon pas orèng ka'dinto matè, kenapa yang akan terlontar dari mulut kita bersama? "Alhamdulillah, tadâ' la," iyâ. Walaupun ka'dinto korang pantes manabi bâdâ orèng sobung omor pas ngoca', "Alhamdulillah." Dhâddhi, rasa terima kasihnya jin, sètan ka'dinto bân golonganna ka rappat, jhâ' sakènga rappat ka'dinto adhâ'ârâ ghedhâng, ènyarèyaghi ngakana ghedhâng, maka èsadhiyâi ghedhâng sarengngan jin bân sètan bân samacemma. Ka'dinto salah satu bukti bahwasanya jin sètan ta' onèng dâ' ka kematian. Karena kematian ka'dinto mènangka rahasia dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, molang arè. Ketika dhân kaulâ bân para ajunan ka'dinto èparèngè amanah sarengngan Ghustè Allah, èparèngè pottra, èparèngè pottrè sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa kesunnatan-kesunnatan yang harus kita laksanakan? Sè pertama, ketika bayi ka'dinto ampon brojol, kalowar dâri kandungan ibu'na, kalowar dâri kandungan ummina, ketika ampon kalowar, maka dhân kaulâ bân para ajunan èsunnattaghi kaangghuy merekam kalimat-kalimat sè saè neng è kopèng sè kanan bân è kopèng sè kacèr. Kadhi ponapa carana? Carana kalabân adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," neng è sè kanan, bân iqamah neng è kopèng sè kacèr. Karna ka'dinto termasuk lalampan-lalampanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sapa orèng andi' ana' pas èadhâni neng è kopèng sè kanan, iqamat neng è kopèng sè kacèr, maka lam yusibhu ummus sibyan." Ana' ghellâ' ta' kèra èkennèng ghudhâ'ânna jin ummus sibyan, jin qorin sè abhârengngè na'-kana' sè ghellâ'. Ka'dinto di antara fadilana. Dhâbuna Imam Ad-Dairabi ka'dinto, dhâbuna beliau, "Mon bâdâ na'-kana' lahir, maka jhâ' kaloppaè dhâggi' è kopèng sè kanan, è ka'dinto èmaossaghi ayat, sala sèttong ayat, ayat ketiga manabi ta' kalèro, neng è dhâlem surat Ad-Dukhan. "Inna anzalnahu fi lailatim mubarakah, inna kunna mundzirin." Dhâbuna Imam Ad-Dairabi. Insyaallah manabi ta' kalèro, ka'dinto surat Ad-Dukhan ayat ketiga. "Inna anzalnahu fi lailatim mubarakah, inna kunna mundzirin." Napa faedahnya? Ca'èpon Imam Ad-Dairabi, mon dhân kaulâ bân para ajunan aghâdhuwân ana', pas kopèngnga sè kanan ka'dinto èmaossaghi ayat ka'dinto, insyaallah sepanjang hidupnya ana' ka'dinto ètakdir sarengngan Ghustè Allah ta' kèra alakonè yang namanya perbuatan zina. Ka'dinto perbuatan sè ta' saè. Bânnè ghun pèra' ta' patè saè, ta' saè jhâ' ta' saèna. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda tsalatsin." Dhâddhi, dhân kaulâ bân para ajunan sebagai umat Islam ka'dinto dârâna èlindhungi. Dalam artian bârâmma? Ta' ollè èpatè'è, ta' ollè èsakè'è bân samacemma. "Illa bi ihda tsalatsin." Kecuali dhân kaulâ bân para ajunan melanggar sèttong dâri tello' parkara. Ponapa tello' parkara ka'dinto? Sè partama, ats-tsayyibu az-zani. Dhâddhi, dhân kaulâ bân para ajunan ampon aghâdhuwân rajhi è po'-compo'èpon bâng-sèbâng, ma' ghi' ajhâjhân, misalnya, ghi' selingkuh. Maka okomanna ka'dinto adalah hukuman rajam, èkentor kalabân bâto sampè' adhingghâl omor. Manabi ghi' cèng-lancèng, ghi' bân-parabân, ponapa okomanna? Okomanna ka'dinto okoman jilid, ècambuk 100 kalè, marè ghânèka èsabâ' ka alas Baluran neng è tèmor. Ta' ollè molè ka sopèt selama sataon. Dhâddhi nèka okomanna. Okomanna bagi orèng sè lancèng. Mon pon andi', mon pon toman arassaè sabellunna pon onèng, ma' ghi' terro arassa'ana dhi'na orèng laèn. Pon padâ bhâi, ora. Dhâddhi, jhâ' sampè' kemudian terro, ya, mon pon terro, bârâmma, palèman, pon è compo' bâdâ kèya, ora. Padâ bhâi, ghânèka. Dhâddhi, okomanna adalah dirajam. Èrajam ka'dinto, èkentor sampè' adhingghâl omor. Lambâ' nèka bâdâ pemimpinnya kaum Yahudi, pottrana ka'dinto azina. Lah, neng è kètab Taurat ka'dinto èjellassaghi, mon bâdâ orèng sè azina, maka hukumannya adalah rajam. Ternyata, karena ka'dinto sè alako jhubâ' termasuk anaknya pemimpin, jhâ' mungkin mangkèn ana'na pejabat, maka èlaporraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, minta ampon, Ghustè, jhâ' sampè' kemudian èrajam nèser. Ghânèka ana'na pejabat, ghânèka ana'na pemimpin. Ora pèlanges bhâi pacelleng. Èmintana kadhi ka'dinto. Tapè napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Hukum harus ditegakkan ka sèra'a bisaos, ka sèra'a bhâi. Jadi, kodhu ditegakkan. Karena kecewa dengan Ghustè Kanjeng Nabi yang adil, maka orèng Yahudi ka'dinto ta' dhâddhi maso' dâ' ka agama Islam. Jadi, okomanna berrâ' bagi mereka yang melakukan perbuatan ka'dinto. Misalla, Ustaz, dhân kaulâ pernah ngalakonè ka'dinto sabbhân, misalnya. Jadi, bagaimana mon pon ngalakonè ghi' ngèrèng atobhât? Ta' osa kemudian apengumuman. Karena manabi panjhennengngan apengumuman, pengumuman kaulâ pernah tèdung bân binèna arowa, maka kodhu kemudian panjhennengngan ka'dinto èrajam. Dhâddhi, bârâmma carana atobhât dâ' ka Ghustè Allah? Karena Allah nèka Maha Pengampun. Jhâ' ulangè polè. Padâna orèng mon pas napa nyamana kapok kepada sambel. Mangkèn enjâ' engko' ta' ngakana sambel polè, tapè lagghuna adhâ'âr polè. Biasana orèng bâbinè' sè ampo arojhâk kènè. Jadi, kapok-kapok sambal ini. Mon kapok masalah zina, ghi' kodhu kapok-kapok sè ongghuwân. Jhâ' sampè' palèman, mon è compo' jhughân bâdâ ghânèka. Mon pas èsalurraghi ka sapè, Tad, bârâmma? Karna è kanja bânnya' sapè, bânnya' embi', empon jhughân ta' saè. Hukumannya kadhi ponapa? Hukumannya ka'dinto ta'zir, walaupun tidak separah kalabân okoman sè pertama. Empon ta' saè, ta' saè jhughân. Ma' pas bâdâ manossa kabin bân sapè, kan ta' saè, kan. Dhâddhi sè pertama, at-thayyibu az-zani. Dhâddhi orèng sè pon aghâdhuwân pasangan, pernah aghâdhuwân pasangan, ternyata ghi' ajhâjhâ. Sè nomer dua, an-nafsu bin-nafsi. Orèng matè'è orèng laèn kalabân sengaja. Acarok misalnya. Ri'-bâri'ân kan sempat bâdâ, ghuru, neng è kabupaten sebelah tatangghâ, sempat acarok dua moso empa', dua moso sanapa bân samacemma ghi. Jadi, jangan sampai dhân kaulâ bân para ajunan ka'dinto punya niatan kaangghuy matè'è la-bhâlâ tatangghâ kalabân sengaja tanpa hak. Nah, hal ka'dinto manabi terjadi, maka dalam hukum Islam disebut kemudian dengan yang namanya kisos. Orèng mon matè'è orèng, maka okomanna jhughân èpatè'è. Dhâddhi, misalla dhân kaulâ bân para ajunan kisos ka'dinto bânnè ghun pèra' masalah bunuh-membunuh, tapè laèn dhâri ka'dinto. Misalla mangkèn, para ajunan atokar sakancan, èkothem. Pas kemudian kancana ngalto' ghighina sèttong, maka panjhennengngan jhughân kodhu èpangalto' ghighina sèttong. Nèka namanya kisos. Mon pas kemudian ngopèthèk pas sampè' carpèt, èpacarpèt jhughân panjhennengngan. Jadi intinya, dhân kaulâ bân para ajunan sebagai orèng Islam ka'dinto dimuliakan sarengngan agama Islam sampè' ta' ollè kemudian èpatè'è dan semacamnya. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto orèng sè kalowar dhâri agama Islam. At-tarik li dinihi al-mufariq lil jamaah. Kalowar dhâri agama Islam, orèng sè mortad ka'dinto manabi ta' kasokan, ta' endâ' ayo atobhât abâli polè dâ' ka Islam, maka orèng ka'dinto hukumannya adalah hukuman mati. Nèka menurut agama Islam. Karna dhân kaulâ bân para ajunan odi'na neng è naghârâ Indonesia kalabân undang-undang sè kadhi ka'dinto, maka ta' kèngèng dhân kaulâ bân para ajunan bâdâ orèng mortad langsung èpatè'è. Wah, aro artis neng è Jakarta aro mortad. Ayo entar dessa' yu', sèttong bisa lan-jhâlânan ka Jakarta, nomer dua matè'ana orèng, aro ampon, jhâ' sampè', karna ampon bâdâ petugassa bâng-sèbâng ka'dinto kaangghuy melaksanakan hal ka'dinto. Lah, nèka kewajiban otabâ kesunnatan-kesunnatan dhân kaulâ bân para ajunan manabi èparèngè sarengngan Ghustè Allah amanah aropa'aghi bhâi otabâ aropa'aghi ana', èadâni kopèng sè kanan, èkoma è kopèng sè kacèr. Tor kemudian jhughân manabi kellar ka'dinto dhâggi'ân èakikoè otabâ molang arè akadhi samangkèn ka'dinto. Bilâ, Tad, molang arè ka'dinto? Èstona ketika ampon brojol, ketika ampon kalowar, ka'dinto ampon kèngèng kaangghuy èakikoè. Cuman, mon jhâman samangkèn napa polè èoperasi sampè' 3 arè ambu ngènep neng è rumah sakit, belum ngurusi administrasi bân samacemma ghi' jelas ta' mampu. Maka kesunnatannya dhâggi' saamponna 7 arè. Ka'dinto dhâggi' 7 arè mon manabi kellar. Manabi ta' kellar, ngèrèng bisa mundur ka'dinto. Bisa mundur, bisa mundur, sampè' kemudian aktsarun nifas, ka palèng bânnya'na nifas. Palèng bânnya'na nifas ka'dinto 60 arè, sampè' ka 60 arè. Pagghun ta' kellar, ghi' ngèrèng, tetap dimundurkan. Manabi ta' kellar. Mon samangkèn, kabânnya'an ghura kadhâng bânnè ta' kellar, tapè ngantos ngennengnga kèyaè. Mon ngonjhânga kèyaè-kèyaè sè rajâ biasana, ya, sampè' omor 8 bulân bân samacemma, èngghi ngèrèng, tetap diperbolehkan ka'dinto. Bâh, mon pas sampè' baligh, kadhi ponapa, Tad? Mon pas sampè' baligh, maka na'-kana' kènè' ghellâ' ghânèka disunnatkan kaangghuy mengakikohi abâ'na dhibi' ka'dinto. Sèra apa, Tad? Napa nyamana? Sè bisa otabâ yang dianjurkan kaangghuy akikoh dâ' ka na'-kana' kènè' ka'dinto. Jadi, yang dianjurkan ka'dinto orèng sè wajib aberri' nafkah dâ' ka na'-kana' ka'dinto, dâ' ka bayi ka'dinto. Sèra orèng sè wajib memberi nafkah dâ' ka bayi? Orèng seppo lakè'na. Dhâddhi, misalla dhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi pengangguran, pas ana'na dhân kaulâ bân para ajunan ka'dinto dinafkahi sarengngan binè dhân kaulâ bân para ajunan, ka'dinto tercatat sebagai otang. Karena memberi nafkah ka'dinto kewajibanna orèng orèng lakè'. Dhâddhi palèng mandiri ka'dinto ngèrèng pagiyat kaangghuy alakon. Apa polè sè ampon bânnya' potra-potrèna ka'dinto. Karena kewajibannya orèng lakè' kaangghuy aberri' nafkah. Misalkan kemudian orèng seppo lakè'na sobung omor, maka tetap dibebankan dâ' ka keluargana orèng lakè', bânnè pas dibebankan ka ummina ka'dinto. Dhâddhi, pagghun orèng lakè' sè punya beban, keluargana orèng lakè' sè andi' beban kaangghuy aparèng nafkah, kecuali ana' sè terlahir dari hubungan terlarang, ana' zina, maka kewajibannya dâ' ka orèng seppo binè'na. Misalkan dhân kaulâ bân para ajunan, bâdâna dhân kaulâ aghâdhuwân ana' binè', na'udzubillah, misalkan pernah melakukan hal ka'dinto, maka kewajibannya ka'dinto bukan minta tanggung jawab dâ' ka orèng lakè' sè ngandhungi, tapè keluargana orèng binè' ghellâ' sè andi' ana' sè ngandhung noro' paghâr, bâjâ pon istilah lambâ'na, sènga' andi' ana' binè' sènga' ngandhung noro' paghâr. Maka orèng seppona otabâ orèng binè' ka'dinto yang punya kewajiban kaangghuy akikohi ana' ka'dinto. Misalla, oh, arèsan jâ pon, iyâ. Dhâddhi, mon arèsan lebbi bahaya polè, bâdâ sè nyombhâng kopèngnga, bâdâ sè nyombhâng èlongnga, ka'dinto dhâggi'ân, iyâ. Dhâddhi, jhâ' sampè' ka'dinto, termasuk hal sè ta' saè. Lah, misalla kemudian dhân kaulâ bân para ajunan ka'dinto ta' akikohi, ana' ghellâ' jhughân ta' akikoh, maka ana' sè ta' diakikohi ka'dinto dhân padâna sabâ sè èpaghâdhi. Bârâmma manabi dhân kaulâ bân para ajunan aghâdhuwân sabâ sè èpaghâdhi, maka dhân kaulâ bân para ajunan tidak punya hak kaangghuy menggarap sawah. Bahkan lebih ekstrim, nèka bâdâ sèttong dhâbu dâlem kitab Al-Baijuri, bahwasanya mon bâdâ na'-kana' sè ta' diakikohi, lagghu' paghi' dilarang sarengngan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aberri' syafaat dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Dhâddhi nèka manabi bâdâ na'-kana' sè ta' diakikohi, sunnat memang, tapè mon ta' diakikohi, dhâggi' na'-kana' ka'dinto padâna na'-kana' sè èpaghâdhi, padâna sabâ sè èpaghâdhi, ta' bisa èghârâp, ta' bisa memberi syafaat dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Ta' langkong ka'dinto sè bisa dhân kaulâ atorraghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, manabi bâdâ kacangkolangan pamator, nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.